بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Вайна хийла, вайна дайа хеташ, хезча, цу хӀуманна тӀе ойла а ца йохуьйтуш, белхаш хаза вайна. И белхаш лелаш а ду вайна юккъехь. Ткъа бакъду, вай цуьнга ладугӀу доьлча Делан омурцийний, вай цуьнга ладугӀу доьлча элчан омурцийний, и мел доккха ду аьлча, оцу стагана тӀе керстал далла доккха долуша. И стаг бусулба дин чуьра араваллала доккха долуш белхаш ду уьш, уьш хӀун белхаш ду аьлча, хьиджаб ду-кх иза. Дала тилла баххара тӀетуьллуш долу хьиджаб ду-кх иза, тӀетухуш долу духар ду-кх иза. Хийла маьждигаш чохь имамашна тӀе хабар дахь, хийла Ӏеламнахана тӀе хабар дахь, хийла динца волуш волу стагана тӀе хабар дахь, дас хьиджаб тӀе ца дуьллийта шега. Дас нахах тера лела бах шега. ЦӀийндас хьиджаб тӀе ца дуьллийта шега. ЦӀийндас хьиджаб тӀетуьллахь ша юьтур ю бах. ЦӀийнда вац иза. Къонах воцург ву иза. Къонах хир а вац и санна волуш волу цӀийндех. Дала Къуръан чохь боху вайга, Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, омра деш: «يا أيها النبي», хӀай Делан элча, боху Дала, «قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما». Ахьа дӀаала ахьа хьайн зударшка, боху Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала, хьайн йоӀаршка дӀаала ахьа, массо а бусулба нехан зударшка дӀаала ахьа, шайн жуьлбабаш тӀе охка шайна, шайна тӀе духар духа дӀаала ахьа боху, уьш бовзарна дика ду хьуна иза. АллахӀ Дела гечдеш, къинхетам беш ву хьуна, ахьа дӀаала ахьа иза цаьрга аьлла, Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан чохь АллахӀ Дала омра до, АллахӀ Дала омра динчул тӀаьхьа цхьана ламазера вукху ламаза хан тӀе кхачале, Делан элчан зударий а, Делан элчан сахьабаший, хӀусамнаной а, йоӀарий а, берриге а сийнаша тӀе хьиджабаш дугӀу, шайн духарш дугӀу, цхьана ламаза юккъехь АллахӀ Делан омра дош хьаоьций, хьабогӀу уьш. Тахана Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина вайна юкъера. Вайна юкъехь вац иза, вайна гина а вац иза. Ткъа бакъду, Делан элчанна висеташ, Къуръан а, бусулба дин лаьтташ ду вайна юкъехь. Хан-зама дӀаяьлла, кхетаме кхета луучунна кхетам шорта бу. Ӏеламнаха хьадуьйцуш лаьтташ ду, ткъа бакъду, хьиджабица долуш долу хӀума гӀийла ду вай. أمر من الله ду иза, АллахӀ Делера омра ду иза. ومن الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан элчанера омра ду иза, хьиджаб тӀедугӀа, хьайн юьхьий, куьгший йоцург кхин дӀа мел долуш долу дегӀ къайладаккха аьлла, Къуръан чохь аьлла лаьтташ ду иза, АллахӀ Дала тӀедугӀа боху иза, оцу зудчун цӀийндас тӀера охьадаккха боху иза. Ма доккха хӀума ду иза дан, ма борша вац и къонах. Ма стаг вац иза. Бусулба дин-м дуьйцур дац вай, вай Ӏадатица стаг вац иза. АллахӀ Дала бохуш долчу хӀуманна дуьхьал ваьлла хила волуш волу стаг, цунах стаг ву муха эр ду? Вай замангахь ткъа зуда вай хьалаьцча, цу ткъа зудан юккъехь духар леладеш, ши зуда ца карайо вайна, оцу шина зудчуьнга и духар Ӏадаккха бохуш, цу тӀехь болх беш ду-кх вай, вай мича кхача гӀерташ ду теша? فرض على كل مسلم, хӀора бусулба стагана фарз ма ду иза, шайн чохь болуш болу зударшна тӀе и духар духа. И муха хир дацара, Дала Къуръан чохь ша аьлла хилча: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». ХӀай, Делах теш хила болуш болу нах, шайн догӀмаш, шайн ахӀлонаш лардайша, оцу цӀербалех лардайша уьш боху. Шайн долахь берш ларбий ма боху вайга лекха а, сийлахь хила волчу АллахӀ Дала. Ма бахийти вай уьш, боьлхушехь жоьжахати чу ма бахийти вай уьш, уьш жоьжахати чу бахар царна, цара вай шайна тӀехь дӀатекха а деш. И зударий ма бу уьш, уьш ша ма цига дӀакхаьччул тӀаьхьа, уьш бевр бу. Цара эр ду: «Соьга сан дас тӀедогӀа-м ца элара, соьга сан вашо тӀедогӀа-м ца элара, сан кӀант тӀедогӀа-м ца элара, сан цӀийндас тӀедогӀа-м ца элара», — аьлла, виъ саг жоьжахати чу вуьгур ву цара. Виъ саг жоьжахати чу вуьгур ву цара. Хийла адам го вайна, и хьиджаб тӀедоьгӀча, ахь леладеш дерг ваххабистийн хӀума ду, ваххабист ву хьо бохуш. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ас кхаъ дуй царний, ЧӀагӀо ма йо хьуна, и къамел деш волуш волу саг, цунна дин ма дац цунна, цунна ийман ма дац цунна. И хьиджаб Ӏадоккхуьйтуш волуш волу къонах, لا إيمان له, цунна ийман ма дац цунна, ولا إسلام له, бусулба дин ма дац цуьнан царний. АллахӀ Дала фарз дина тӀедиллина ду иза, АллахӀ Дала леладе аьлла тӀедиллина ду иза, окхо ма леладе боху иза. ГӀийла ду цу стеган хьалха. Тоба дина дохко вала везаш ву иза. Делан Элчано ма боху вайга, Ӏалайхиссалату вассалам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالرجل راع في بيته وهو مسؤول عن رعيته». «كلكم راع», боху Делан Элчано, шух хӀора Ӏу ву шуна, каждый из вас ответственен, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وكلكم مسؤول عن رعيته». Хьайн долахь долчу хӀуманах хьан отвечать дан дийзар ду хьуна кхана догӀур долчу къематдийнахь, боху. «فالرجل راع», къонах, миллагӀа волуш волу стаг, иза Ӏу ву хьуна, боху, «في بيته», шен хӀусамехь, шен хӀусам ларъян йийш ву хьуна и, «وهو مسؤول عن رعيته», боху. Масъулун, шега хоттур ду хьуна, цу долахь долуш долу хӀуманах хоттур ду хьуна, боху. Вай тахана чохь лаьтташ хила болуш болу къонахой, уьш шаьш къонахой балахь, уьш шаьш къонахой буй гучудоккхуш, бусулба дин хьалха даккха дийш бара уьш. Бусулба дин цара хьалха доккхуш ца хилча, чохь болуш болу зударшах а церан бала ца хилча, цара хӀуъа леладича царна бен ца хеташ, шен доьзал мича меттехь лелча а царна бен ца хеташ, «لا يدخل الجنة», ма аьлла, «الديوث», бен ца хеташ волу саг ялсамани чу гӀур вац иза аьлла. Бен ца хеташ волу саг ялсамани чу гӀур вац иза, боху. Вот. Вай ма ойла йича, вай зударш, вай йоӀаршна, и 7 шо хьакхаьчча дуьйна дахьа марздан дийш ма дара вай царна хьиджаб. Цу хенахь дуьйна дахьа тӀетиллийта хьовса дийш ма дара вай цаьрга хьиджаба и фарза. Ткъа вай гӀийла ду, вай ийманаш гӀийла ду, вай доьлхуш шаьш жуьжгӀа чу дан гӀерташ ду. АллахӀ Дала лардойла цунах. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен тӀаьххьара къамелехь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, весет дечу хенахь, шен тӀаьххьара са дала моменташ йисинчу хенахь, шен моменташ йисинчу хенахь, «الصلاة والصلاة وما ملكت أيمانهم», ма баьхна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ламаз ларделаш, ламаз ларделаш, шайн долахь берш ларбелаш, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шайн долахь берш ларбелаш, боху вайга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И долахь болуш болу нах вай лар ца бахь, вай жуьжгӀатта цара дуьгарг хилар шеко яц вай дуьгарг хилар. Оцу зудчо и хьиджаб доцуш шен чуьра иза араяьлча, малайкаш неӀалт олу цунна, Делан неӀалт хуьлийла хьуна. Делан неӀалт хуьлийла хьо араялийтинчунна, олу оцу малайкаш. Латта букъа тӀехь долуш долу малайкаш неӀалт олу цунна. И латта тӀехула, и дӀаюьйжучу латта тӀехула хӀора цо ког дӀамассаза боху. Хьайн хӀусаме, име беркат долуш цӀа ма кхочийла хьо, Делан неӀалт хуьлийла хьуна бохуш. И Делан неӀалт шена тӀе а доьлхуш дӀаюьйжучу и зуда. Вай мода бахьанехь, вай зуда кхечарна хазъялийта гӀерташ ду-кх. Дала лардойла вай. Муха хир ву къонах, оццул борш воцуш муха хир ву, оццул саг воцуш муха хир ву къонах, хьайн зуда тӀера хьиджаб дӀадаккха, хьайн тӀера йовлакх дӀадаккха. АллахӀ Дала вай масаллина цхьа масал далийча, хьайиллина, охьайиллина йолуш йолу кампет, дӀакъевлина йолуш йолу кампет, ши кампет вай хьайиллина, охьаӀиллича, хьайиллина йолуш йолу кампетан тӀе чуьрк хуу, моза хуу, хьайогӀург хуу, микроб хуу, дӀаюьйдург хуу, вайна вай хьекъало хьан муха лоцу иза? Нана, дӀаяккхахь, яра массара йиъна йолуш, яра пайдана яц аьлла ма хуьлий, цӀениг хьаоьцу вай. АллахӀ Далла гергахь вай зударий иштта бу. АллахӀ Далла гергахь йовлакх доцуш, хьиджаб доцуш, лелаш йолуш йолу зуда, и хьаэцна Ӏуьллуш йолу массара дӀа а хьа а кхуьйсуш йолу кампетах тера ю иза. Ахьа, хьо, хьайн зуда нахана гойтуш ву. Дала хьуна гайта аьлла иза, шега шен дегӀ дӀахьулде аьлла цу зудчуьнга. Хьуна бен и гур йоцуш, ахьа хьайн зуда кхечарна гойтуш ву-кх. Хьо борш вац-кх тӀаккха. Хьо борш вац-кх. Хьо стаг вац-кх, хьайн зуда ахь кхечарна гойтуш хилча. Хьайн зудчун тӀехӀоьттина хьо вац, хьо стаг вац, Дала Къуръан чохь боху: «الرجال قوامون على النساء». Баккъала къонахой бу шуна боху, зударшна тӀехӀиттийнарш. Зударий бац шуна. Ткъа цхьаболчу нехан хьал-м хийцаделла, хӀинца-м зударий бу къонахошна тӀехӀиттина. АллахӀ Дала гечдойла вайна. АллахӀ Дала вай зударшна хьакъ долуша, церан хьакъ долуша, церан хьиджаб тӀедухуьйтар лойла вайна. АллахӀ Деле тоба а дина вай дерзахьа, хӀинцачул тӀаьхьа вай зударшка тӀе хьиджаб духуьйтахь, царна тӀе фарз духуьйтахь, вайна хӀумма а уьйш дац-кх. Вай ворхӀе дайша леладинарг хьаийци вай аьлча, вай ворхӀе дайша леладинарг Массо а хенахь мера кӀел детта вай, вай ворхӀе наноша лелийна долуш долу хьиджаб ма ца олу вай цхьаммо. Вай ворхӀе наноша лелийна долуш долу хьиджабаш тӀедугӀуьйту вай, вай зударшка, вай йижаршка. Ма гӀой вай жуьжгӀати. Вай даггара маьждигаш чохь Ӏибадаташ деш ду. ХӀан-хӀа. Шуна шуьца жуьжгӀат догӀур ду бохуш, вай жуьжгӀат дӀатекхош вай зударий бу. Лекха, сийлахь хила волчу АллахӀ Дала ма-алларе вай зударшна тӀехь Ӏуналла деш дика къонахий дойла вайх. АллахӀ Дала царна тӀехӀитта къонахий дойла вайна, майралла лойла вайна, вай зударшна дола дан къонахалла а, доьналла а лойла вайна.